إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وإخوانه المرسلين والنبيين صلوات الله والسلام عليهم أجمعين والآل والأزواج والصلاة والتابعين وتابعي التابعين والأولياء والعلماء والشهداء والصالحين خصوصا إلى روح قطب العلوم أبي حامد محمد بن محمد الغزالي وإلى روح قطب الأحوال أبي يزيد البسطامي وإلى روح قطب المقام الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى روح قطب الأكوان السيد محمد بن عبد الكريم السمن البدني وإلى روح خليفة مولانا وجلنا شيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري وإلى روح شيخ الكشف عبد ربي إسماعيل إلى روح شيخ المسمى بن موليا وإلى روح شيخ بن زين بن عبد الغني وسلم إبراهيم ونخص بذلك لروح الشيخ العلم الفاضل سالم بن عبد الله وإلى روح الشيخ العالم الفاضل أبي عبد المعطي محمد نووي بن عمر البنتاني وأصول مفرعهم ومشايخهم بأن الله الكريم يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجات الجنة على هذه الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Alhamdulillah, kita panjatkan sama-sama puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang pada malam ini kembali mempertemukan dan mengumpulkan kita di dalam pertemuan dan perkumpulan yang baik ini dan di tempat yang mulia ini dalam kita sama-sama melaksanakan kewajiban, melaksanakan ta'lim dan penunaian salat maghrib isya berjamaah. Yang mudah-mudahan ini menjadi modal kita untuk mendapatkan kita akan ridhonya Allah Subhanahu wa taala dan duduknya kita mendapatkan akan pengampunan daripada dosa-dosa kita. Amin ya rabbal alamin. Kemudian pada malam ini kajian kita yaitu menyambung kajian kitab Safinatun Najah, yaitu tentang wa yahrumu bil haidi asratu asya'a, dan haram atas setiap wanita atau perempuan yang dalam keadaan haid itu 10 perkara. Jadi bini-bini kita yang sudah sampai mereka itu mencapai masa haid, baik anak perempuan kita atau istri kita atau saudari perempuan kita, lalu mereka kedatangan haid, maka kita harus orang yang menjadi berkewajiban memberikan tahu kepada mereka itu akan 10 perkara yang dilarang mereka dalam keadaan haid itu melakukannya. Ada 10 macam. Dari 10 itu ada sudah beberapa yang sama lawan yang haram lawan orang yang junub. Yaitu yang pertama as-shalah, yaitu sembahyang. Dan 10 yang haram lawan perempuan yang haid ini sama juga haramnya lawan perempuan yang dalam keadaan nifas, yaitu perempuan yang sehabis melahirkan lalu diiringkan dengan darahnya disebut darah nifas. Nah, sebagaimana 10 ini haram atas perempuan yang haid, maka haram juga yang 10 ini lawan perempuan yang dalam keadaan nifas.
atau nifas. Haram juga dilakukan oleh perempuan yang sedang dalam keadaan haid dan nifas, mereka itu melakukan tawaf. Seperti orang yang junub pun kada boleh juga tawaf. Karena tawaf itu di dalam masjid. Jadi double sudah kelakuan tawafnya itu memutari akan Baitullah itu kada boleh. Tambahnya lagi pulang tawaf itu adanya di dalam masjid. Kada benar tawaf itu dilakukan di luar masjid. Iya benar pun Masjidil Haram nang dikelilingi ya kalau lah gondolnya. Jadi kada sah tawafnya bila nang dikelilingi itu masjid, berarti tawaf di dalam masjid. Tawaf baik tawaf rukun, tawaf wajib, tawaf sunat, sama semua jenis macam bagi tawaf bagi perempuan yang dalam keadaan haid atau nifas kada boleh melakukan. Jadi kalau misalnya perempuan itu melakukan akan umrah misalnya atau melaksanakan haji misalnya, lalu sampai ia di tempat miqat untuk menjatuhkan niat umrahnya, boleh aja ia menjatuhkan niat umrah itu di miqat misalnya di Jeddah walaupun dalam keadaan haid. Boleh aja menjatuhkan niat nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala, sahaja aku berumrah dan berihram aku dengannya karena Allah Ta'ala, boleh aja. Cuma lamunnya misalnya sampai ke Mekah masih aja lagi dalam keadaan haid, berarti umrahnya tertunda dulu. Umrahnya belum kawa dilaksanakan. Ada nggak dulu sampai bersih. Maka dalam keadaan ihram itu si perempuan itu banyak pang jadinya nang ditahakannya. Karena dalam keadaan ihram itu mencabut rambut kada boleh, meminyak wangi pakaian badan kada boleh, menutup muka bagi perempuan kada boleh. Maka dalam keadaan apa ngarannya ihramnya, jadi tertahan dulu sementara ia melakukan akan tawaf karena dalam keadaan ihram. Baru pada ketika selesai berhenti ia daripada haidnya, lalu mandi haid, bawas pada ya mandi ini pulang, bersabun kada boleh mandinya dalam keadaan ihram. Bakuboy rambut kepala, berhati-hati agar jangan sampai tercabut rambut di kepala itu. Jadi nang kedua nang kada boleh lawan bini-bini kita nang dalam keadaan haid atau nifas itu adalah tawaf di Baitullah. Yang ketiga wa mashul mushafi, yaitu menyentuh akan mushaf, menjapai Quran, mushaf Quran dijapainya, disentuhnya. Kada cuma lawan perempuan yang haid dan nifas aja kada boleh menyentuh Quran ini, tapi semalam orang junub pun kada boleh juga menyentuh Quran ini, orang junub. Yang keempat wal lubsu fil masjid. Yang keempat bagi perempuan yang dalam keadaan haid dan nifas, wal lubsu fil masjid, haram juga lawan mereka berhenti bertahan di dalam masjid. Bertahan di dalam masjid kada boleh dalam keadaan haid. Kalau lewat kada bertahan, kada berhenti. Yang sekira-kira aman daripada mengotori dengan haidnya itu akan masjid, lantai masjid, boleh aja. Bahari itu kan pembalut bini-bini haid nifas ini kan ya seadanya aja ya kalau lah. Lain pang wah ini sudah keren ya kalau sudah modern, sudah liput, sudah mantap. Jadi apa ngarannya aman daripada apa ngarannya itu mengeluar ya kalau anunya itu darahnya. Jadi perempuan dalam keadaan haid lewat di masjid boleh aja, cuma bertahan nang kada boleh. Bertahan dalam masjid, termasuk bahagian masjid itu tuh pelatarannya itu bahagian masjid juga pelatarannya. Jadi kalau misalnya perempuan kita anak mahadiri misalnya masjid ini ada pengajian,
sedangkan ia di dalam keadaan haid lalu masuk ke masjid kadakawa karena terlarang, maka lamunnya hendak ia di halaman-halaman aja. Kadosa di apa ngarannya itu di pelataran di terasnya itu tuh. Nah, karena itu tuh khususnya kita masjid syuhada ini terasnya itu masuk bagian daripada masjid juga. Masuk bagian masjid. Tapi kalau halaman udah di luar daripada bahagian daripada masjid. Jadi walubsu fil masjid. Perempuan yang dalam keadaan haid atau nifas kada boleh berhenti bertahan dalam masjid. 4. Yang kelima lagi pulang bagi perempuan kita yang dalam keadaan haid dan nifas itu haram membaca akan Quran. Menjapainya kada boleh, membawanya kada boleh, membacanya pun kada boleh juga. Kada boleh juga. Perempuan yang dalam keadaan haid, nifas ataupun junub, kita laki-laki yang dalam keadaan junub, apa ngarannya membaca Quran dilarang juga, kada boleh juga. Kecuali ada bahagian daripada Quran yang sudah masuk itu bahagian daripada zikir umum, seperti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, atau bismillahirrahmanirrahim, atau alhamdulillahi rabbil alamin, atau apalagi tadi innalillah. Karena itu walaupun bahagian daripada Al-Quran, satu ayat daripada Al-Quran, tapi karena itu sudah umum dipakai sebagai zikir harian kita. Bila kita hendak memulai suatu urusan pekerjaan yang baik, kita disunatkan memulai dengan menyebut bismillahirrahmanirrahim. Sedangkan kita hendak membaca itu kita dalam keadaan junub, kita si perempuan ini dalam keadaan haid nifas, maka lamun qasadnya tujuannya membaca akan bismillah hendak makan itu walaupun ayat Quran tujuannya zikir, boleh. Boleh. Tujuannya maksudnya membaca bismillah itu untuk zikir. Kada niat untuk membaca Quran atau kada. Atau tuntung makan lalu mengucap alhamdulillah, boleh juga. Dengan qasad membaca alhamdulillah itu untuk makan atau selesai dari setiap pekerjaan yang baik itu tujuannya zikir juga. Atau mendengar pengumuman di masjid inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya, telah berpulang ke rahmatullah si anu bin si anu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya. Jadi perempuan itu maaf anggarannya menjawab, nah boleh aja asal jangan niat membaca Quran. Lamun niat qasad untuk zikir boleh. Atau kada sin qasadtan seperti telanjur begitu mendengar pengumuman langsung aja kada ada qasad apa-apa baca Quran kada berzikir kada, boleh aja juga. Boleh aja juga. Nah jadi 10 nang haram lawan perempuan nang haid, lawan nang nifas. Yang pertama sembahyang, yang kedua tawaf, yang ketiga menyentuh Quran, yang keempat membawa Quran, yang kelima berhenti dalam masjid, yang keenam membaca Quran. 6 kada boleh. 6 nang kada boleh lawan orang haid nifas ini sama juga lawan orang junub kada boleh juga lawan 6 ini. Kada boleh juga. Jadi kita laki-laki kada haid pang ya kalau lah kada nifas maginnya apa. Tapi kita bisa junub. Nah, lawan kita nang dalam junub 6 ini kada boleh lawan kita juga. Kada boleh dalam keadaan junub kita melakukan 6 macam itu tadi. Lalu tambahannya pula lawan orang nang haid dan nifas nang kada boleh lawannya yaitu wasaumu, puasa. Puasa, baik puasa wajib atau puasa sunat. Atau puasa ini kan ada dua macam lah, ada puasa wajib, ada puasa sunat yang berdasarkan aturan syariat kita melakukannya. Puasa wajibnya ada 2 juga pula. Ada puasa wajib nang fardu ain nang di bulan Ramadan nang disebut saumul Islam, nang setahun sekali di bulan Ramadan. Ada lagi puasa wajib itu yaitu puasa karena nazar. Karena nazar.
Padahal aturannya kada wajib punya puasa. Cuma karena bernazar dengan puasa, aku jadi lamunnya baik dari garingku ini aku nak puasa kena 3 hari. Nak puasa tiga hari. Lalu baik, nah berarti iya untuk orang itu wajib melakukan puasa. Puasa karena membayar nazar janji. Aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Tepati jar Tuhan janji karena janji akan dituntut. Ada lagi puasa wajib selain yang dua ini, yaitu puasa qadaan. Puasa qadaan. Puasa qadaan itu yaitu puasa yang ada aturannya kita puasa dalam bulan Ramadan, sekalinya kita kada puasa di dalam bulan Ramadan beberapa hari. Apakah ada alasan yang menyebabkan kita kada puasa itu, atau kada ada alasan koler saja atau malas benar aja, maka wajib di luar Ramadan ia mengqadha puasa di bulan Ramadan yang kada ditunaikannya. Itu puasa wajib juga. Yang ketiga, ada yang keempat lagi puasa wajib itu, yaitu puasa karena bayar kifarat. Wajib juga bayar kifarat itu dengan puasa. Seperti laki-laki yang menzihar akan istrinya. Seorang suami yang menzihar akan istrinya, menyerupakan akan istrinya atau bahagian daripada tubuh istrinya, menyerupakan, menyamakan lawan perempuan, lawan laki-laki, itu haramnya nikah. Laki-laki ini kan haram nikah lawan bini-bini yang jadi umat kita kada boleh nikah. Ding sanak bini-bini kita kada boleh nikah. Itu orang-orang haram nikah lawan kita. Lalu sekalinya bini kita ini kita serupakan bahagian anggota tubuhnya lawan mereka itu tadi. Jape lawan tangan bini, misalnya pusut-pusut tangan ikam ini lanteknya kayak tangan adingku. Nah, zihar itu ngarannya sudah zihar. Atau misalnya ia membayar kifarat puasa itu wajib karena melakukan hubungan lawan istri di siang hari bulan Ramadan. Itu wajib juga puasa tuh karena bayar kifarat. Maka banyak mana puasanya 2 bulan berturut-turut. Jingkar sini 2 bulan kada boleh berpecahan, kada boleh tersalang sehari pun kada boleh. 2 bulan harus berturut-turut. Bila ada sehari aja tersalang terpecah, babak bahasa pula mulai awal puasanya. Nah, jadi hanya kawin bulan Saban kah misalnya, kalau lah bulan Jumadil Akhir kah kawin. Ini paharatan semangatnya lagi gitu ya, kalau lah kawin nang jam-jam bulan-bulan yang itu di bulan puasa. Hati-hati. Mau malam juga ada apa-apa lah. Uhillakum lailatas siyam arrafasu ila nisaikum. Dihalalkan jadi Tuhan lawan kalian mengumpul istri kalian di malam bulan Ramadan. Uhilla lakum lailatas siyam arrafasu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Jadi tahalinya dulu sampai ke malam. Dong maghrib langsung boleh aja. Bukalon itu ya kalau lah. Boleh? Cuma itu kada model kan ya kalau lah. Kada model. Nang modelnya itu buka puasa nang menurut aturan sunnahnya itu makan kurma kah, minum banyu kah. Itu kan modelnya, nang standarnya. Ini kada pakai model. Sudah paning naik bener punya sudah tahan lagi. Aja bedalaan aja kada apa-apa. Asal maghrib sudah jam bukaan. Akan kau aja nahani, itu kalau kau lagi nahani misalnya. Jadi puasa wasaumu, puasa kada boleh lawan perempuan yang dalam keadaan haid. Biar dalam keadaan puasa aja datang haid batal puasanya. Malam waktu subuh kada apa-apa. Waktu subuh misalnya kada apa-apa si perempuan tuh meriksa kada dalam keadaan haid, berniatnya puasa untuk esok. Karena kada dalam haid saja ku puasa esok hari menunaikan fardu Ramadan tunai sebulanan karena Allah Ta'ala kan sahur puasa.
Sekalinya bangsa jam 11, kami meriksa ada keluar haid. Nah, otomatis sudah puasanya batal. Kalau sudah terusakan lagi, hukumnya haram menerusakan, batal ya. Jadi untuk menandai bahwa kita kada puasa, ya boleh aja minum, tapi bisa sembunyi aja. Jangan betampe. Modelnya ada juga biasanya sepali betampe minum makan supaya orang petakun kenapa ikam ya bulan ku jangan yang kalau lah model hendak maaren itu datang bulan pada kehitungan datang bulan lalu kada puasa bahan aja bahasa sembunyi aja jangan betampe-tampe. Wasaum puasa kada boleh lawan perempuan yang haid lawan nifas. Tapi kalau orang junub kada menghalangi junub itu untuk puasa, kada menghalangi. Kada sah toh dalam keadaan junub itu misalnya ini apa ngarannya puasanya batal kada. Kecuali beristilah. Kalau misalnya laki-laki itu guring pas siang bulan Ramadan dalam keadaan puasa, guring. Sekalinya dalam guring mimpinya lalu keluar sperma junub. Nah itu kan kada disengaja. Terus saja apa ngarannya puasanya. Karena junubnya kada disengaja. Lain kalau misalnya disengaja batal puasanya dengan junub. Berapa sudahlah? 7 lah. Dari 10 lawan bini-bini dan nang haid lawan nang nifas yaitu puasa kada boleh. Wa talaqu tolak iya juga. Jadi kita haram hukumnya mentalak bini nang dalam keadaan haid. Haram kita kada boleh. Jadi amunnya kita kada tahu sekalinya tatalak bini dalam keadaan haid, ia wajib untuk ngarannya merujuk supaya jangan berterusan akan haram itu dilakukannya. Jadi supaya memutus akan dalam keadaan haram ia menalak bininya dalam haid, dirujuknya. Bilanya sudah habisnya daripada haid, ya terserah aja lagi tuh hendak menalak kah atau kada kah, sakalnya kada jadi. Lagi emosinya semalam rumahnya menalak kalau bini dalam keadaan haid. Nah jadi mentalak bini kada boleh juga kita lawan dalam keadaan mereka itu haid atau nifas. Wal murur fil masjid in khafat talwisuhu. Nang haram juga nang ke-9 lah. Nang ke-9 nang haram juga perempuan haid dan nifas itu melewati masjid, lewati masjid. Kada bertahan, kada sudah bertahan kan sudah kada boleh itu. Mururnya nenek melalui masjid dalam masjid nah kada boleh juga. Tapi kada bolehnya itu in khafat talwisuhu. Jikalau ia khawatir, jikalau ia takut mengotori. Karena bisa rembes, khawatir lalu mengotori lawan masjid. Nah, bilanya takut atau khawatir akan darahnya itu merembes mengotori masjid, nah jadi kada boleh mururnya. Tapi bila ia yakin bahwa darah haidnya itu kada merembes, kada mengeluar karena pembalutnya ini pisit, liput misalnya pembalutnya, lalu rasa yakin aja aman, kada akan merembes, kada keluar, kada menetes darah haidnya itu, maka lewat boleh aja. Karena yakin aman kada keluar daripada darah haidnya itu tuh. Nah itu nang ke-9. Ini memang kada gawen kita ya kalau laki-laki ndagar kesan ini. Cuma patut kita tahu karena ada kewajiban kita di sini untuk memberikan tahu kepada bini-bini yang menjadi tanggungan kita. Yaitu bini langsung gitu bini kita atau anak perempuan kita yang belum belakinya. Maka tanggungan kita memberikan tahu wajib kepada mereka itu. Ujar Tuhanku anfusakum wa ahlikum nar. Pelihara jagalah akan dirimu dan tanggunganmu ahlimu daripada api neraka, daripada perbuatan nang jadi dosa nang menyebabkan masuk neraka. Termasuk gara-gara inya kada tahu jadi dosa, yaitu melakukan yang diharamkan dalam keadaan haid.
haram dia lakukan, lalu alasannya kada tahu. Kada cuma inya aja nama dosa nama melakukan itu, tak umpat laki ia juga kena dosanya. Karena diakibatkan lakinya anak aturan tahu kada memberitahu lawan bininya melakukan akan yang kada boleh dalam keadaan haid itu. Itu yang ke-9. Wal istimta'u bima baina surrati war rukbati. Yang ke-10 yang terakhir, yang haram lawan perempuan yang dalam keadaan haid dan nifas, yaitu bersedap-sedap, bernikmat-nikmat dengan barang yang antara pusat lawan lutut. Nah, kada boleh juga bernikmat-nikmat menyaman-nyaman apa ngarannya mengacau barang na antara pusat sampai lintur. Jadi laki-laki kada boleh dalam keadaan haid mengganggu lawan urusan yang di antara pusat lawan lututnya. Jadi kalau nak hendak boleh itu lintur ke bawah aja begisang misalnya kalau lando ada apa-apa. Jadi di atas di bawah pada lutut atau di atas pada pusat, di atas pada pusat. Barang yang di antaranya kada boleh. Karena itu rawan bahaya. Sampai ke situ-situ urusannya. Man hala haulal hima yusiqu ayyaka afih. Itu jadi haram. Bila sampai terlakukan akibat memanas-manasi akan diri dengan syahwat melakukan dalam binatang itu, lalu jadinya misalnya kada tahan lagi, lalu melakukan haram jadinya melakukan hubungan kumpul laki bini dalam keadaan haid, hukumnya haram. Maka lamunnya seandainya jadi itu ya kalau lah anak dari hasil hubungan dalam keadaan haid itu, maka sangat berisiko akan janin yang akibat dari hubungan dalam masa yang dilarang itu tuh. Pertama bisa janin itu lamunnya jadi tumbuhnya cacat, baik cacat fisik atau cacat mental. Itu yang dikhawatiri. Dan jelek juga pulang ya kalau lah biar kada jadi juga misalnya ya kalau dalam hubungan itu melakukan dalam keadaan yang kayak itu kada baik juga, kada benar juga, kada boleh juga. Apalagi pulang tambahannya ada kekhawatiran bahaya kalau seandainya dari hasil hubungan itu tuh jadi anak, maka risikonya sangat besar bisa hasil dari hubungan itu anak yang dikandung ini lahirnya dalam keadaan cacat. Cacatnya mental atau cacatnya fisik, kan kada bagus kita jadinya ya kalau bisa keturunan gara-gara kita sianinya jadinya itu Japon yang kada boleh lah kita laki-laki nih lawan apa ngarannya lawan bini-bini kita nang kita kumpul itu kada boleh. Tapi kalau misalnya goreng sakamar, goreng setilam, kada apa-apa, sah-sah aja, boleh-boleh aja. Jadi ringan aja sebenarnya kada bolehnya lawan kita itu benar aja. Kalau dibandingkan lawan syariat zaman bahari, zaman umat Nabi Musa bahari, berat, parah daripada kita. Kada cuma sekedar kada boleh aja berkumpul lawan bini dalam keadaan haid, sarumah pun kada boleh. Jadi si laki itu wajib antara dua, mun kada inya nang keluar pada rumah atau bininya nang dikeluarkannya pada rumah, karena serumah lawan bini dalam keadaan haid laki-laki kada boleh. Syariat bahari. Atau laki-laki itu memakan akan masakan yang dimasak oleh perempuan yang dalam keadaan haid, haram juga. Bahari zaman umat Nabi Musa kan beratnya ya kalau lah. Kada boleh, haram. Makan dari masakan perempuan yang dalam keadaan haid. Ada kita umat Nabi Muhammad syariat yang berat itu diangkat, dirukhsah, ditiadakan, jadi ringan lawan kita. Jadi serumah lawan bini, lawan anak yang dalam keadaan haid boleh. Makan masakan inya boleh. Bepalukan boleh. Ya kalau asal nang antara dua itu jangan dihar ya kalau lah. Jangan
dia akan di macam-macam, jangan diganggu-ganggu tuh ya kalau lah, tahan aja itu. Apalagi pulang diantaranya diriwayatkan bahwa orang nang dalam keadaan junub semalam ya kalau lah, dalam keadaan junub melakukan makan itu termasuk dalam perbuatan yang mewarisi fakir. Mengumpuli bini nang dalam keadaan haid biar gara-gara kada tahu tuh ya kalau lah, gara-gara kada tahu dikira boleh aja digawinya, efeknya tetap juga, efeknya mudaratnya ia akan mendapati akan kada bagusnya, kada baiknya. Kita memang dalam hidup ini mengharapkan penunjang daripada perjalanan kehidupan kita ini bagus adalah rezeki nang lancar, nang baik, nang nanar aja. Biar 10 juta aja sebulan tapi nanar, kalau lah. Tapi bagus, akhirnya jadinya membantu lawan kita nang sudah hendak beribadat ini, jadi terbantu ibadah kita. Di dalam kitab Ta'limul Muta'allim sudah disebutkan semalam akan beberapa sebab yang bisa menarik lawan rezeki, seperti yang dikatakan oleh Sayyidina Hasan. Sayyidina Hasan ini adalah cucunya Rasulullah, cucu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sidin ini nang maaf ngarannya nang meriwayatkan ujar sidin berkata, kansul fina wa ghuslul ina mujlibatun lil gina. Kansul fina, membersihkan akan halaman, membersihkan akan halaman rumah, halaman kita, rumah kita, daripada rumput, daripada ratik kita bersihkan. Wa ghuslul ina, dan membersihkan akan bejana-bejana yang di rumah kita. Bejana itu artinya alat-alat di dapur kita seperti rinjing, piring, gelas, mangkok. Itu bersih kita merawatnya. Itu jarsidin mujlibatun lil gina, itu penarik lawan kekayaan. Penarik lawan kekayaan. Kansul fina wa ghuslul ina mujlibatun lil gina. Membersihkan halaman, karena bilanya orang itu seperti itu, luar rumahnya bersih, dalam rumah pekakasnya bersih, dinding-dinding rumahnya bersih, itu mengeriau lawan rezeki bagus naik ke rumah kita. Mengeriau itu artinya mengundang, menyarup rezeki itu bagus naik ke rumah kita. Ada lagi hadis Rasulullah yang diriwayatkan oleh Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Nabi kita berkata, ujar Nabi, man sarrahu ayyun sa'alahu fi umrih. Siapa yang suka akan bahwa dipanjangkan oleh Allah umurnya, tentu kita suka. Tidak ada orang yang kepingin anak umur andap ya Allah lah, nang tuha aja jan nak panjang umur, lagi nak padahal nang tuha ni makan tapi nyaman lagi juga sudah ya Allah lah. Berjalan ke darami juga, berjalan ke darami, berjalanan makanan tapi nyaman lagi, bopopor kada mau ranta lagi juga sudah ya Allah lah. Tapi anak panjang aja umur lagi, apalagi nak lagi nang paharatan liur nyaman, berjalanan rami, wah ini. Siapa aja Nabi nang suka akan bawa dipanjangkan oleh Allah umurnya, wa yuwassa'alahu fi umrihi fi qabrihi, dan diluaskan oleh Allah akan kuburnya. Suka juga kita kalau kita mati kena kubur kita luas, lapang kita. Walaupun zahir kubur manusia ini dalam tanah itu rata aja, pang seberataan ya Allah lah, sepengarannya sepanjang awak lawan selebar awak bageteng.
Itu aja, itu sama berataan tuh kuburnya orang alim kayak itu juga, orang soleh kayak itu juga, orang kafir, orang beriman kayak itu juga. Tapi yang maksud kubur itu bukan itu, bukan itu. Kubur nang bisa di dalamnya dirasakan sempit, nang sampai merasa sakitnya karena sempitnya kubur itu, nang kayak orang nang dijepit anunya ini apa ngarannya, badannya ini sampai terselisih tulang rusuknya, kerepekan patahan tulangnya, makanya pas sakitnya karena digepit sampai kerepekan pek anu apa ngarannya, tulang rusuk patahan sakit benar. Nah kayak itu bisa dirasakan oleh orang yang terjepit di dalam kubur, kadang mendapatkan akan kelapangan keluasan di kubur. Lalu ujar Rasulullah, siapa yang suka ingin bahwa diluaskan baginya kuburnya, wa yunsaru lahu ala aduwihi, dan ditolong baginya atas segala musuhnya. Karena hidup kita ini ada musuh kita ini ada 5. Banyak kita ini sekalinya bisa nambah musuh lawan kita ini. Ada syaitan, itu sudah nyata, itu sudah disebutkan Tuhan, inna syaitan lakum aduwwun mubin. Ada orang nang hiri dengki lawan kita, jadi musuh juga itu tuh. Karena kadeda pang orang nang hiri dengki lawan kita itu, kecuali inya ingin lawan kita tuh kita celaka, kita binasa, kita bangkrut. Kan itu jahatnya orang nang diisi dalam hati itu sifat iri dan dengki. Kada tahu ding sanak, kada tahu pula munnya sudah kemasukan kesusupan dalam hatinya, itu akan penyakit hati yang berbahaya, yaitu hiri dengki. Kadang yang diingini oleh orang yang hiri dengki lawan seseorang itu, kecuali orang yang dihirinya itu binasa, musuh berarti itu. Sampai Tuhan pun maaf anggarannya mendorong lawan kita itu supaya berlindung lawan Allah daripada kejahatan orang yang hiri dan qul a'udzu birabbil falaq, aku berlindung kepada Allah Tuhan yang menciptakan seluruh alam semesta ini. Ujungnya min syarri hasidin idza hasad, dari kejahatan orang nang hiri dengki. Itu bahayanya nih ya Allah lah. Musuh juga nih, setan iblis sudah nyata. Ada lagi orang munafik. Orang munafik iya juga, orang yang menyimpan kepura-puraan di hadapan orang kita bagus, tapi belakangan buruk, menyembati macam-macam. Tapi kita menang daripada keburukan mereka karena ditolong oleh Allah. Kita menang karena ditolong oleh Allah daripada musuh-musuh kita itu. Ada ujian Nabi anunya penolaknya. Wa yubsatu lahu fi rizqihi, dan yang keempat dilapangkan Tuhan rezeki. Siapa yang suka senang hendak diluaskan Tuhan rezeki, dipanjangkan umur, diluaskan kubur, dan ditolong daripada segala musuhnya. Fal yaqul sabahan wa masaan, maka hendaklah ia memelihara mengamalkan pagi sore 3 kali dibaca subhanallah mil'al mizan walhamdulillah, subhanallah mil'al mizan wa muntahal ilmi wa mablagh ridha wa zinatal arsy, walhamdulillah mil'al mizan wa muntahal ilmi wa mablagh ridha wa zinatal arsy, wa la ilaha illallah mil'al mizan wa muntahal ilmi wa mablagh ridha wa zinatal arsy, wallahu akbar mil'al mizan wa muntahal ilmi wa mablagh ridha wa zinatal arsy, la malja'a wa la manja'a minallahi illa ilaihi, subhanallahi 'adada as-sab'i wal watri wa 'adada kalimatillahi tammati kulliha, sampai seterusnya. Mun pian hendak mencari doa ini yang bagus diamalkan pagi sore dalam kitab Senjata Mukmin. Menyiapin ada bisi nah bulik nih kena cari di halaman yang ada di situ, apa ngarannya bunyinya, amalan pada hari Asyura, amalan pada tanggal 10 Muharram. Nah di situ ada doa nenek. Nah kada cuma dibaca tanggal 10 Muharram aja, baiknya jadi amalan hari-hari pagi sore 3 kali. Subhanallah mil'al mizan. Bila nyepin kada bisi senjata mukmin, nu karaya senjata mukmin, atau pinjam fotokopi, atau di Imdan ada juga itu, sama judulnya bacaan amalan pada tanggal 10 Muharram.
Jadi ujar Rasul, siapa nama amalkan doa ini saban hari pagi sore 4 akan didapatnya. Apa itu? Yunsa'allahu fi umrihi, dipanjangkan Tuhan umur. Nang kedua, wa yunsa'allahu fi qabri, diluaskan kubur. Wa yumsaru ala aduhi, nang ketiga ditolong atas segala musuh. Nang keempat, dilapangkan Tuhan rezeki. Nah, apalagi ya kalau lah solusinya, kada perlu kedukun macam-macam lagi, kada perlu galau lagi. Asal dia istiqomah. Amalan orang beramalan ini was-wasnya 40 harian. Bilanya kada lolos lan was-wasnya kada sampai 40 ampi. Kada sampai 40 hari ampi amalan. Nak lakas misalnya dapat hasil 40 harian minimal anunya apa ngarannya was-wasnya orang beramalan ini kawakat tugol. Seperti itu. Nah, ini aja dulu dapat kita ambil sama-sama kajian kita di kitab kita ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Salah khilaf mohon maaf. Insyaallah akan kita lanjut lagi pada kajian kita minggu akan datang. Wallahu muwaffiq wal aqwamit thariq. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fa'alna bima 'allamtana wa rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qurratan lana fi dinina. Allahumma ihdina bi hudaik waj'alna ya Allah musarrifillah wa la tullina wa li'ansi wa la taj'alna min khalaqa amraka wa sallallahu ala sayyidina Maulana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna.